От улетел салганар, кун бүгүн республика дүйнөн балансет тун бирин тулан барты үсүүсүтүрдөн астынча тунно ототтонно. Екатерина Мосова салгыр. Былырын башчыларга оттоган булаанын сеттон түйөт бирген толорбут горный луга быйыл окко маска ыктаран олорор. Бүгүнгө 10-тынчыттан такса тонна оту кебиген сезоннау сорук аңары эле ситти. Отчуттар олда болор санаалары бөгөк. Сүрбек кима билине биргеде улуус кырый кодоголорун сириен оксор. Онтон сир бааны кайыстыба кебеэ сийтетигер оттуу сылжар. Биз оттурбутунан 12-тынчыттан оттук бүтен булааныбыт. Так вот толта булабыт анан сеттонор улуустар бүтен те. Механизм усилен устартан. Сумме где-то 1000 тонн от ларбланах. Горный дыры аған тұран республика 19 орионыгар судыргута суақ. Келлер суатамыттан отут 6-11 толырын еллер. Онуқы эмекөндерге индигир эбе уута өрәнген қайларына арда усты күрді. Повышение уровня воды на реке Индигирка в прошлой неделе подтопленный заготовленный сено в Аймаконском улусе. В количестве 300 тонн ущерба по сену составляет 1 100 000 рублей. Онын бүгінгі республикадынан 304-ден астығынша тонна от күрелені. Бұ бұлан сеттон біргініғар тәңдер. Ардақтан седдақтан мәйдеппі жаңы сергер бары күйі қолбан сеттіңшіттан тақса тоннаны кебес біттер. Білігін бюджет әкетігер бөлгер сүйістен тақса кейі бөдің қайысы оларғы онына аймақтырғар көмілі өсілжалар, келілер сен бір ұйда қамнастырын ақсалдар. Оттоғанға ғырғаппыт ұлыстарға республика бюджеттан 39 миллион көрілуді. Ол суотығар 330 тонна техника оттоған батыға етенне туыс ұлыстарға терлінді. Ол қачыны білейін, еті қайсылың ұлбыт тәрілттәрінің тұймады неп. Сахантигаз будет он на тех компенсаций туз, а вот так тахсулар барах тахта бенилега. Түйеде бұйыл сайын күйоқ бұяңы қота бағаналар кылыватар 6 луыз көрдіруді күхана суақ. Етігігер чырапчылар сүйіз бірген бұландырын толар бұттар. Маныға үлені қамнағы күйі тұппыз луыздар. Тәтімлерін ғықты бәкка аны сырқывой фондаға бәлім яқтыра. Бек тіхіншіна тұқтақ бұт, ондықтың оттығы жабы бінің 6-3-4-тіхінші болды. А так он бір тіхінші болбаққа бейбетелі где-то 2-тіхіншіттен тақынаттор бұланнан алды. Үлені көңілер сұлтан ұлыстары үз зонағар аран күрақтығы ұтылы тұрар, қайбыттарға біріге Беларусь синтай трактордар. Әрде білдерілі бітінен бастың өліғы ұлыс балағынайын маңдығы күнігер атын ұқтағам. Олғын амыран бол жағаған күрақтығы түміге 12 чиғылаға тақсыяға. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сақыт Мегенеті, Чапускай.